dihadiahkan kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatullah. Salamullah. Ala Toha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Qala Rasulullah, "Man a'zama maulidi kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah." Baso awak Malikinyo dunsanak, barang siapo nan lai sanang hatinyo, berbahagia dia, sanang hati, gadang hati. Alo gaya. Sanang hatinyo urang Maliki ko, bahagia beliau di waktu hari kelahiranku, man a'zama, siapa yang membesarkan, bahagia dia, sanang hatinyo dengan hari kelahiranku, kato Nabi, kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah. Orang ko nanti akan diberi syafaat dek Nabi di hari kiamat. Amin, ya rabbal alamin. Baa dunsanak ambo di lua jo di dalam, lai suko wak syafaat Nabi? Lai ajan wak syafaat Nabi? Lai tantu dek wak syafaat Nabi tu? Apo? Lai juo kecek. Ya, yang dikatokan syafaat tu, Pak, bahaso Minang e, sentiang nan ka mambilai, sanak. Sentiang nan ka mambilai, lamah nan ka manauah, anyuik nan ka manyonsong, ilang nan ka mancari. Kito wajib manyadari, Bapak Ibu, sabanyak 120.020 urang dan ampek urang nabi, ndak bisa maagiah syafaat surang juo tu, Pak, kecuali Nabi awak surang, Pak. Nabi Adam bara gadang ado, Pak, satinggi karambia labiah, Pak. Nabi Adam tu tingginyo 60 eto, tapi ndak bisa manolong umat. Nabi Ibrahim dibakar dalam api, ndak tapanggang, tapi ndak bisa manolong umat. Nabi Ibrahim tu dipanggang 40 ari, 40 malam. Urang Maliki ko manga 40 ari, 40 malam, sajam tu dipanggang mati sudah lah. Mamak bali talok dipanggang. Mamak mangguak-guak je, Mak. Lah barau mamak ini. Umua lah bara kini, nombor duo lah gede. 20 lah. 70 ah. Ah, patuiknyo kalah mati deh. Mama ko gara. Bapak Ibu nan di lua lai tadanga, sanak? Lai lo, alhamdulillah. Kok ndak tadanga, sagalo. Ah, boleh guys ya. Lah, sabanyak tu nabi yang diagiah hak dek Allah manolong umat, hanya Nabi kito sajo. Nanti, Pak, ya, nanti kito urang Islam ko meyakini bahwa ado nanti namonyo Yaumil Mizan. Ustaz Kocok manyampaikan, Yaumil Mizan tu hari batimbang pahalo jo doso. Ditimbang, dipanggia urang Maliki. Partamo sakali diimbau dulu, Hendra. Nyo manjapuik ambo tadi, ambo. Alah, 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 ambo takama-kama lalu tadi, ambo berhasil panggilan PT-PT tu, nah. Nyo manunggu dek, kito tacapai tu dulu. Wah, ditelepon aja, wah. Di ma, ndak tahu dah, ambo kampuang ambo di Mimbo, gitu kan. Iyo, takama-kama, serlok, Bapak Ibu. Tapi syukur memang kalau ambo mambawa oto tadi, kalau oto ambo mau taruih kamari, ndak tibo siko lai. Memang babahayo jadi Maliki. Memang urang hebat-hebat se nan tingga di Maliki. Kalau mau di ambo, maaf, Pak, yo, ndak tibo ambo siko doh. Di ateh kasiak jalannyo, Pak, balubang lo kan lalu. Iyo. Kalaupun Pajero, nah, oto mambawa kami ndak talok dek mambawa. Tapi dek Hendra salasai deh. Lah tibo be siko sajam tibo siko, Pak. Tapi kau pasal antah deh, Hendra. Kau dah antah tu, bisuak-bisuak awak ka lauik pagi. Pariaman dakek siko nyo, Bu. Kalau awak jo biduak, 20 minik tibo, Pak. Pariaman tu dakek siko nyo, Bu. Di tapi lauik Pasaman ko jo, Pariaman dakek nyo. Sudah siko ko tiku deh, Bu. Tiku Pariaman leh. Iko dek lalu ka jalan lintas tu lah jauah, ya. Lah, di Yaumil Mizan tu, Bapak Ibu, kito ditimbang pahalo jo doso. Diimbau partamo, Endra, siap. Ah, naiak ka pahalo. Endra ko dek manjapuik ustaz lah tambah pahalo ciek lai. Kan dia lai sato sadakah. Lai tadi, Ibu, ya. Kalau 50 ado. Ah, yo tu. Kalau 50, pulang mikir, ya. Lai 200. Ah, dapek pahalo salamo iduik dek si Endra. Duo. Alun leh. Amin, saudara. Urang alun. Dapek pahalo 20 ton, Bapak. 20 ton tu 20.000 kilo, Bapak. Lah tamasuak pahalo manjapuik ustaz tadi. Kiro lo malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah, naiak doso lah. Doso e kiro anak muda ko banyak lo, Bapak Ibu. Acok mangicuah kiro. Dibali simin 75, lua jua 80. Alah. Tanyo tadi bara jua simin si Konra, 85 ya. Masya Allah, di kampuang ambo 80 ajo. Di mangkuik kamari yo, Pak. Ambo kalau disuruah urang mangkuik semen sakaruang dari Sasak kamari, 10.000, Pak, nak kalau, Pak. 5.000 dek ambiak, Pak. Apa? Kaki ambo kaki ado sarang, Pak, atau enggak, sini. Nah, kalau dia tu, balalo gadang jari, dia kata. Tu sarang ko jari, ya. Abang lo gadang paho, eh. Masa, anu itu balalo gadang, eh. Ah, tolak-tolak tuan macam tu. Yo, kok dipikia sampai mungkin namanya. Asa kalau gadang dia, dia gaya dia. Nabi Adam. Tapi Nabi Adam tu ndak ado hak, ndak ado diagiah dek Tuhan wewenang untuk mambantu umat. Tapi nan Nabi kito, Bapak Ibu, dinyata Al-Quran, "Man zallazi yasfa'u indahu illa biiznih." Siman yang dapat izin di sisi Allah, mambari syafaat hanyo lebih besar, Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salasai kaji wajib. Lah, bio katu. Alun lah. Ambo mulai mangaji jam 9, jam 10 kito di pulang ko. Lamo-lamo lah mangaji, bosan mancari ambo ko. Dah. Tibo-tibo nak mangulang lah. Awak lah bosan mancari kaum tu. Nah, kito ngaji sampai salasai, ndak usah pakai jam. Kalau pakai jam, beko kacau urang bakontrak lo kamari lo. Iyo, iyo. Malah salasai beko kito keang. Nah, kini masuk patang Akaik. Malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, tahun 571 Masehi, Nabi lahir ke permukaan dunia dengan sungguh berbeda dengan kito di Maligi ko. Awak di Maligi ko lahia lo ka ateh dunia sarolah. Tapi Nabi Muhammad lahir ke atas dunia berbeda dengan kita. Baa beda itu ko? Kalau urang Maligi, dunsanak ambo sadonyo nan padusi ko, manganduang. Siko kan manganduang juo basonyo, Pak. Iyo. Apak pernah manganduang? Kok mau apak ambo minum lagi, sekarang lagi. Kalau urang Maligi, dunsanak ambo di Maligi, hamil, gadang paruiknyo, Bu, 99,9% gadang. Siko gadang apo godang? Gadang. Gedang. Gadang. Gadang. Asa mau jawab yang mana? Cuma beda tadin jo kinin ya. Ya. Di kampuang ambo tadin, siko tadin. Di kampuang ambo kini, siko kinin. Kalau di kampuang ambo indak ado, kalau siko indak lai. Lamak juo bahaso siko, indak lai doh. Indak lai ko bahaso indak ado. Oh, kalau di kampuang ambo indak ado doh. Siko indak lai doh. Nah, kini kita lanjutkan, Bapak Ibu. Rasulullah waktu dikanduang dek Aminah, tidak seperti kito dikanduang dek induak. Awak gadang paruik sadonyo manganduang. Ndak ado urang manganduang di Maligi ko indak gadang paruik. Tapi Aminah paruiknyo ndak gadang. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid li hamlihi illa mawala sikala. Abasa wadoh, Aminah manganduang. Allah, hamalat, ko te manganduang. Ummuhu, ibunyo Nabi. Falam tajid, ndak ado ibu maraso sakik, ndak ado maraso barek, ndak ado gadang paruik. Kek awak batanyo-tanyo, kenapa kok? Baa tu, Tuanku? Awak di Maligi ko iyo pulo, Tuanku. Kadang-kadang lah cameh lo caliak urang manganduang tu. 4 bulan se manganduang, baru alah mulai tali urang putuih. Serius tu, Tuanku. 4 bulan tu lah mulai. 6 bulan manganduang, Bu, putuih lo urang sakali lai. Yang sangaik hebat, Bu, lah 9 bulan manganduang, ndak ado gai baurok itu. Ndak picayo, pareso lah itu. Paliang-paliang kain saruang mecek, Bu. Kain saruang sajo ndak sakocek lah. Sabab paruik lah gadang. Kecek urang kampuang ambo yo, kalau lah 9 bulan tu ndak bisa mancaliak apo kaki doh, iyo. Iyo, iyo, bang. Iyo, kalau ka muko tu. Tapi maaf, ibu, malu ibu manganduang? Alhamdulillah. Jan malu lah, ibu. Manganduang tu adolah amanah, ibu. Ndak sumbarang urang bisa manganduang, ibu. Sagalo apak-apak ko lai amuah manolong ibu manganduang, tapi ndak bisa. Lai kami ibo lo macam ibu maengkang-engkang tu. Alah, ya Allah. Kadang ado lai den ko ndak tahu di untuang dia, ya. Lah jaleh paruik gadang bapakai lo baju singo katia. Alah nampak je bulu katia. Alah, paruik gadang bulu katia, ya Allah. Alah, bantuak ubilih takapik. Maaf, urang Maligi yang yakin. Ndak ado deh. Dia sabagian ndak tahu di adaik dia, Pak. Ndak ado raso dia, Mama. Ndak jaleh paruik ko gadang. Manga baju singo ko dipakai? Pakai lo sawah lepis. Ko siko lah sempik. Bantuak loncek di apan. Tahu urang siko loncek? Tahu. Koncek, koncek. Aja lah koncek ko di apan, alah. Maaf, ndak ado di ati ambo marandahan urang siko, ndak. Cuma begitu hebatnyo perjuangan dunsanak kito, Pak Sekda. Perjuangan ibu-ibu ko hebat. Kadang-kadang waktu malahia tu, Pak, ya Allah, ambo mancaliak istri ambo malahia. Basyukur Bapak Ibu awak jadi laki-laki, Pak. Kalau padusi ndak ka talok gedo. Nan paliang barek tu wakatu malahia tu nan barek, la ilaha illallah. Agak cek dokter, ambil pernapasan ya, Bu, ya. Dokter ko kalau mak paruiknyo pernapasan. Ambo mancaliak ko, istri ambo malahia. Memang barek. Mangaku se lah ibu sadonyo. Baik, ibu sanang malahia sakik. Payah kan? Ah, ayah aja ado sato abak, eh. Banyak marokok-rokok se di lua tu nyo. Di pintu anu tu. Di pintu kamar basalin tu. Ah, marokok. Apo bini lah palua ini lah. Lalu kalua ni, Mak, digesek dek dokter. Pintu 3 baru, Bu, ya. Bersabar ya, Bu, ya. Dokter ko lembut bana, sabar ya, Bu, ya. Baru pintu 3, Bu. Nyo bara pintu, Bu, dak tahu. Bara, Bu? Tujuah, tahu. Sakali ajan tigo, Pak. Ayo, ulang, Pak, ya. Kok ditanyo ka amak-amak ko, Pak, bara sakiknyo. Ndak bisa dikatoan sakik. Kadang-kadang ado ibu-ibu ko sudah malahia tu, awak ndak ka baranak sudah ko lai doh. Ndak ka manganduang lai doh. 3 bulan sudah ko ambil ya. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Lah, lahia nah, Bu. Perjuangan ibu, kecek ibu lah salasai. Halo. Lahia anak kalian sudah lai, Bu, perjuangan anda. Manga lai, Tuanku, manyusuan 2 tahun. Ado ayah sato manyusuan? Indak. Manga inyo? badoso. Malahan sehat, silakan. Ndak ado badoso. Tapi jan bapacu lo jo anak. Alah lawang ko den lo lai. Kuih lo anak, ayah anak lo kuih. Nah, dosa itu bikin apa itu? Ini ibu, partamo hamil, kaduo malahian, katigo manyusuan. Tigo parkaro ko, Bu, nan indak bisa dijawab dek saurang ayah. Nan ndak bisa kito kalah tu sanak. Jo a kito baleh. Jaso seorang ibu, seluruh kito nan hadir sajak di mihrab sampai tu sanak ambo di lua tu, semua kita mandapek tigo. Manganduang, dikanduang, dilahirkan, disusukan. Sampai datiak kini, Bapak Ibu, lun terbalaskan oleh kita perbuatan ibu ka awak. Ayah tigo ko kalah dek ibu. Ibu hamil, 1-0, ayah ndak pernah hamil. Ibu melahirkan, ayah ndak pernah melahirkan. Ibu menyusukan, ayah ndak pernah menyusukan. Maka Rasulullah ditanyo, "Oh, ibu, ibu mangarati bana. Makasih banyak, Bu. Sasarupo lah ibu ko, Pak." Ya, tadi dicaliak-caliak aja, Bu, nanti ko Ustaz ko lah paham lah. Nah, oke, Bapak Ibu. Jadi, tigo macam ko jaso ibu yang ndak pernah bisa dibuek oleh ayah dan tidak akan pernah terbayarkan oleh kito, Bapak Ibu. Awak sadonyo tamasuak ambo, mamak-mamak nan tuo-tuo, nan di lua, di dalam, tiga perkara ini, kehebatan, keistimewaan, kelebihan seorang bunda, seorang induak kapado kito. Sampai Nabi mangatakan, "Wahai Rasulullah, kepada siapa kami berbuat baik?" Jawabannya, "Ummuka." Baso lain, ibu engkau. Summa ya Rasulullah, nan kaduo ka sia lai ya Rasul? Kalau turuik kan ka ayah lai jawab mah. Tapi tidak. Nabi masih manjawab, "Ummuka, ibu engkau." Summa ya Rasul, yang katigo kepada siapa ya Rasul? "Ummuka, ibu engkau." Nan kaampek baru ka ayah. Cubo tanyo ka ibu-ibu, kalau ado anak awak, ma nan capeknyo diimbau dek induak e pado dek ayah e? Ayah induak e nian, ye? Yuang, cek induak e. Buek iye nak lah, apo jawi lah, capek samak tu jawi lah. Nyo caliak HP nyo. HP je dia ado bagini deh. Tapi cubo ayah e. Yuang, buek iye lah. Yo, Pak, langsuang lari, Pak. Yo. Ambo caliak buek anak ambo kue, baru jago ambo bagi tu. Kalau gak ado tu kue, wak di kamar tu sasak tu, apa, ayah, buya jago tu, ah. Sasak ayo lari, Pak. Tapi kalau umi mimbau lah duo kali, lah tigo kali, cik umi, tak lai umi. Yo, no. Akak ge suruah kecek. Tapi kalau ayah, Pak. Ah, tu lah kalabihan.